kembali lagi bersama kita Wilky. Ya, saya William Beresinaga Dan saya Diki Alfrizi. dan kameramen kami yang ada di sana, Dava. Oke, jadi kita bakal challenge Makan kerupuk ya. makan kerupuk. Ini kerupuknya pedas kan? Enggak, ini enggak pedas. Nggak terlalu pedas ya. Enggak Tapi terlalu pedas, tapi bikin apa nih? ada seperti racun ya. Ada punya racun gitu. Jadi kalau kita makan ini makan batuk-batuk ya biasanya karena bumbunya ini terlalu banyak. Langsung aja ya, check it out. Aduh, deg-degan. Deg-degan, nggak deg-degan. Ada. Dua ini aja ya, kayaknya aku nggak mampu makan ya. Baru belum juga makan ke Siapa yang sebelah tuh ya? nggak tahu orang. Orangnya. Sampahnya menumpang Sip. sebelah situ ya. Buat kalian, ini ada di mana tempatnya nih? Ini ada di sekolah kami tercinta. Yuk, sebelum makan berdoa. Ini dihabiskan dulu lah. Berdoa lu, kau tuh makannya berdoa dulu kita. Ini dihabiskan dulu cuy. Masa nggak mau? Saja. Aduh. Tunjukkan kepada mereka kalau kau adalah Apa? iya. Aduh. Aduh. Dah. Oke. Sebelum kita makan, mari kita berdoa menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Ternyata ada anak bawang di sini. Wih, baju benar. Oke, jadi dampak dari makan kerupuk ini Ada lagi nggak? masa kita batuk. Rasanya enak guys. Cobain kuy. Waduh, Gila, lagi benar anak nih. Bagus. Oke, jadi kemungkinan berapa persen nih kalau orang makan batuk cepat? Sekitar 39%. Kira-kira. Kalau aku kira-kira nggak tahu semua orang mungkin 40%. Kenapa begitu? Yang ini aja, yang dia makan nggak batuk. Oh ya, Saking lajunya, makanya 40%. gitu ya. Ini beda-beda sih. Tapi kalau misalnya dia bisa dibilang 40 atau 50. Ini kok ada bunyi musik kayak gini nih. Dasar kameramennya sambil nonton ini main GTA. Santai cuy. Kameramen makan ke kameramen. Kameramen yang jangan dikasihani coy. Nggak usah kasih makan. Imau. Kita belum kenalan ya, belum kenalan lebih dalam. Tadi kan udah. Itu namanya aja. Atau nanti aja ya. Makanya jangan lupa di subscribe, share, and like. Oke? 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 Bagus.
Pelan-pelan aja kali makan. Ini kameramen makan nih. Oh. Wih, di kameramennya dia juga ya. Nanti itu dipotong dulu ya. Gak apa-apa, masukin aja gitu. Kita tuh jangan hanya di luarnya doang ya, kan dalamnya juga harus kita buat juga. Ini bisa satu sih. Karena Tapi aku nggak mampu ya. Aku nggak terlalu. Karena dia bukan iya. Ya, saya kurang suka pedas. Ya. Jadi yang Orang tua saya sama adik saya ini aduh nih, yang bocah tadi tuh dia suka pedas. Saya ini keterbelakang dia lainnya gitu dia latarnya. kalau saya suka pedas tapi orangnya gimana ya? Nggak mampu lagi. Suka makan tapi tubuhnya yang nggak mampu. Ini kayak kamu. Cie. Jadi itu orang dapat makan kerupuk ini guys. Jadi suka bikin orang makan. Kameramen nggak mau ke air. Nggak mampu. Nggak mampu. Enggak. Aku udah. Oke. Oke, karena kami Sudah menyerah. mampu makan kerupuknya, jadi kami akhiri Bye bye. sampai di sini. See you. Sini sini. Sini. Ini ada ikon baru kami ya. Nah, si pala botak. Oke. Nah, Nah, terima kasih telah menonton. Jika kalian suka, silakan kalian like. Dan apabila video ini bagus, silakan kalian sampai komen juga ya. Dan jika ada yang ingin ditanyakan, silakan tanya di kolom komentar. Silakan kalian share juga. Terima kasih telah menonton dan sampai jumpa. Bye. 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah.